สบายดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆ ท่าน ข้าน้อยเจนดี แหวนทองคำ มีเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ฮับเชิญมาให้ลูกสาวเพิ่นเต้นรำ หรือว่าฟ้อน การฟ้อนมื้อนี้เพิ่นจะได้ฟ้อน จำปาเมืองลาว มาในเพลงจำปาเมืองลาว เพื่อว่าเป็นพิธีที่ว่าเฮาได้นำเอาวัฒนธรรมของลาวเฮามาถึงขั้นว่าเฮาอยู่สหรัฐอเมริกา แต่ว่าเฮายังบ่ลืมลาว แล้วก็ยังคิดฮอดคิดถึงประเทศลาว ฉะนั้นจำปาเมืองลาวนี่เป็นดอกไม้ประจำชาติลาว ยินดีที่ว่าจะได้เสนอเพลงนี้ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกๆ ท่านที่มาในขณะนี้หรือว่าอยู่ทางบ้าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญในครั้งปีใหม่ที่ว่าจะมาถึงนี้ ขอขอบใจ Translate? Oh, Mien English. Now I have to translate. Now I don't know. Thank you. Thank you. Thank you very much. Yie se mv haih gorngv Janx waac camv, ninh gorngv liuz nor yie yaac mv haih mbienv benx Mienh waac oc. Mv baac mbuo laengz zingh ninh mbuo gorngv ninh mbuo, yie ninh laengz zingh mbuo gorngv cingv ninh mbuo daaih caux mbuo hoqc mbuo nyei hnyangx, aengx dorh ninh sieqv daaih caux mbuo siang-liangx bun mbuo mangc, aengx buang mbuo nyei hnyangx, buang mbuo nyei siang-hnyangx. Liuz nor ninh mbuo se maaih yietv maaih nyeic nyei, ninh mbuo nyei nzung, ninh mbuo nyei mv kang nyei laangc heix naaiv se ninh mbuo maaih ninh mbuo gouv nyei orqc, ninh mbuo Janx-Lauv ninh mbuo maaih ninh mbuo gouv nyei se daaih hnangv nor. Yie yaac mv haih gorngv ndongc haaix muonc, mv baac se ninh mbuo maaih ninh mbuo yietc nyeic nyei, maaih ninh mbuo gouv nyei, ninh mbuo yiem ninh mbuo zinh ndaangc nyei ziex doic nyei, ninh mbuo daaih mv guangc nzipc jienv ninh mbuo nyei gueic jei daaih hnangv nor. Ok, liuz nduov nyei, ninh nduov nyei duqv lorqc, liuz mbuo yietc zungv mbaix daaih buoz mbuo nyei oc. Laengz zingh naaiv รัดดาวัน orqc, วินะทองคำ naaiv. Ok. laaix ndov. Maiv nangh buo mbuo jiex mangc sieqv oc. Gengh se zoux duqv mangc gorx oc, zoux duqv nzueic gorx, laengz zingh. Mbuo aengx baav nzunc buo mbuo ninh. Thank you, thank you.